Sa game bi ne fe na Fierce nigga na o tin crown na 77 predators. Only juma pa bia bi o sori a. On the day bia panyifo no so do matem no he. Me cast match na Fierce nigga. Say uno bi na anya asem a asantefo ommeka ho. Marafo. Ma woni na ho. Because I don't know na o ye na obi anfiu no. Nyeso obi asuro. Me kwa na ka be posem because na me respect you. But I think say the pebia so honest so so respecter. The obi apen so ka kire because one what said him onyam na wo ni panim no. Na me adaba kubu ade na me de won ya o wiase pa de say so obi tibi so obi nsa e de free yi atechem no de be pie e han mu na nipa nyina hu na e ho no e nipa no de obeye bia no when I just say the open no nsa kan anya ka wi nti de open do dey e no ye e Fierce nigga e fear bulldog e fear no tewa e fear anu peche e Fierce nigga marafo me ka asem bia kire se wa mo ani anda ho anya study na wo anya sase bunu na tin ka na wo di no na se be free satiro gina be to I ka ho no ma me donyango po wa hwe kakra wutimi ntra ho no Fierce nigga ti atem wo ne tie ne ye pa. I'm on a serious note many able e Fierce nigga the way many see abre no pe na me dey Facebook live na ase be nyan che physical no se me che physical mi donyango pon woni nye so no obi na nya problem a asantefo omo fa ho bai wonu obi na nya asam wonu obi na anya ntokwa na moko a asantefo omo fa ho bai hwe ya opanyifo tititi asante region o ye hwe ye ni apemso o tikoko so oboni mo so obomu ase ye hwe kwa me despite ye hwe kwa kuotin hwe kwa sipon ne ke ofoli sa ka eje simu nyina omo asante region ha asante region ha no mufuni wait me afa ni die afa bu afa mo nyina e bedi die asante fortem na mi hu e ka do bi na nya e na ni bako na e kuntokwa asantefo komo mfa ho bai asantefo die pa no mayewa e to bi atina no a hwa mesre asantefo panyifo e bre we ye bre wo so butu mu na si wonum na we say ni perform bi ti say Fierce nigga we a odo ti betra cry social media e bi di asantefo atem just like that no for the one the flee ai panyifo be sremo muntu mu na si ho because obien one of my service brothers why you Fierce nigga bibi media ade me dwiro mitrim nyane say ma mercy enye Fierce nigga tipen no enye ni tipen no kitikiti say na say oni ne kuru tukwan na so ko kisi no airport a eno ho ya na ya Fierce nigga ya eno nti obetere social media ebe ka say na uru ko Dubai a wo ko she winter coat say wo ko she winter suit enti dai so be ko shawe test to say den dey o Fierce nigga e mu dey na wasem na wa kasa wo ye bia no wo bra ball di sinka but so a wo be ka chu bi say wo ko he to ko she winter suit to say den dey 80 day afia bulldog 80 day dey na wo perfidi asantefo ho ana ho ye ne be ye na ye wo aye be ye na say ho ahoma ha Fierce nigga ma me ka se bi choti ase mu ene tie nie pa wo enipa wa ha Ghana fo a mi di no ya o baabi e delay mi di delay ho ya rough because e delay a wo Fierce nigga e bra be fa free kwa a odo ko enkramonti so no e se kokwa a e daje so ye toto dia abogoro enu na wa ese bedana what bi nya no obenye ni pani modum e da ko trankran akwaji krofo flat tim e de bedwo no ma che Ghana fo se e feni odia enti se wo obeya homaso ah manafo wunyo bia o I swear wunye ni pakiti say me say no wo ye bola mame ana wo mani kun no kisi no airport no eno na hye Fierce nigga ntia o yesa na ho ye no eno na hye Fierce nigga ntia side na ho ye no because enye said na mame ye chede kun na ene odo chede kun say opena e ke Fierce nigga to be kan wasem da because it o na Fierce nigga na no pacha dwi ni koke ni tramodo ni we obi okasa na no so kura kekekra no enwa kura de me faji su no bulldog wa no to kasa ene Fierce nigga na no ayete
wanu so no na yese because to one the open no beka open sem no beka dem ne kwanu me support se bi nuaba no ade be obeka be bitawochi but me asatiri de na official se ga wan kasa no o papa we de ni o se wi so yesi so to se ehwe bi so a de aka gina ponti ba so de aka bia ponti ba so eti wo so ti manya no betran kra ponti so e be de 74 tema se wo gina kra enkrafo so ma afia enkrafo omo so ma kitikiti sei enkrafo so ma eya one out ope abe de 74 tem ayi 74 tem one out ope abe de 74 tem eti se on pe won se ma brother be post 74 chow ansa na me mabakra ba hwew e fish snake me say brother be post 74 chow ansa na me mabakra ba hwew anya sare se metumi na sika wonte so a ade efe be hotai ade efe hwesa o se efresi ti mani abele no na wo no wakasa mi hu ni paban a na wakasa wo fish snake me buso se mi o woni paban kasa wodi TV asepa eno ne de he woni paban eno ne de he emre betre social media e be gu woni mu ase se be mata fre wase wa ta fre wase e me se eno na omonya no e na se ya mo obodam no eno e na ya mo obodam no na want me afani dia man panyifo even e wa church ha e be DJ 74 tem e na mo ajibi e na mo yakwase afo na mo ametwe fish nigga wo wana wo free dem na pie ayana bibinti ana me pese me cancel because ye buya ho na even krabonti so kra na wo sori ahote na wuri di atem no ayi for the brand yakra ayi for the brand yakra ayi asantefo ana be brand yakra e krafo mani pa na ati se ye si krafo ni ati no e kire me ni tie na no mo no kire me ni nyina certificate kuma se hwe asatefo certificate kuma se du kan eya hwe no me se ye omo wo baka to bo Nyankopon wo wase fremfa kwa ana ofili o papa ya santini saman no da so baka so papa yale ama nyina ya se be ye fasting ne de bopa ma papa en kwa se fasting we de me ko fo ba be mi wa filim o papa no be nya wu se wa podama obi mpompe so bi hu o be sa kwa se mo ni no me ka sia ade ma wo fish snake na tin crown no ana delays me serew next time so ko fa bulldog fu babia ba e wo so to aduane free babia ko fa dipa ko na o ko fa bulldog na free no na de ba o de ba na o tere de ba kakra because dem tere ne be sa no ha bulldog no waje samu asa e je fish snake o bulldog e fish snake onu o bulldog de tere no de na sa eti asa no de do be e jimi ni kwasasam because the lake kwala so sado buy no hwebode ya do yi no wo fish de obekuma sia baba da nyina anim wo ba ge bi chai sa ge no ko school te KNUST e wona ge no ko school ai fa na ba eti sa so ba satiro na wo so wajimi se wo ba satiro fish de ga so wajimi wo ya aboa etu ma satiro da na o me die do na kasa do na de e de na be die na ka kasa de no e be wonu beto wonu beto this time echi wo be abiem I swear this time yeah wo be for the be for the ese so tribu se wo be die temo bi anka wo be die to bi anka hwe e de se be panyifo so no a wo se ko butu mu na si wo e ma ni perform se e be die satiro jifotem this time so butu mu na si wo no because we die tem no e wo se wo be do be gina what about the attempts at Asantifoni na Jimmy? Asantifoni na Jimmy. What do you person do to for Tamas one or 2% natem? May I was a 100% for bet to me. I don't know how many problem. No, Opesoyana Bofanum. What Opesoyana Bofa? Madam, who your bars, your board, now son of a canoca, Nienti. What's a mole? When you're grave, you achieve. I'm a just say, oh, they say, when you're ma, Edward, I may say. I'm crying about Popobia, but I'm also for your Nicomomo. Now, wouldn't deserve what I could say. Now, so what about you about him? Oba a girlfriend, who did not him. And two seniors, baby, I wouldn't call this one on the penny of you. Woman or woman, I want to. Who officially take a show fear. One and bear sister 570s.
na mo man say maba de kwa mo ntwe mo ti mo no be dey mo no be e ti mo so na pons eya mo ni pons ja pons ni twi ni ehwe ni physical features nigga ja pons ni twi ni ehwe woni physical ni ehwe say wo features nigga woni ma kasa ni de bia wo so na social media na ba to yampia na ba to yampia eya mo so obi ensuro mo fi na fi mo ye de na ehwe mo de mo nya akura bi otonkwam te features nigga ba pre no otonkwam na de pere nsaka na waji oni so wo be pere no tonkwam na de wo wiase no wa asa na afere wo to say form enti me and father dem ko Dubai ana oba de pere ehu Dubai enti dai Dubai ko na chire ana wu tire bi ko Dubai mo fa sort and fashion fanko una se oba kuma sia first selection I want no again na make us all take no na mani ko selection of the blow ni nyina ni fini efi se force una na u force un shabi u fe se ka force un shabi u shabi fini efi me se u mistake ni pona mani ko force blow no me na ba be kasa se se ni pona ne kasa oni ne kasa ha mi ni nyina fi na mi fi eta o ya de na be de tele be kasa ana sanjefo mo sha tar per ha efficiency nigga God will punish you for that o wonu beto asem na kan no ayo so tin kra ho etino o ba to ayampia na sanjefo de bia no be de sanjefo the dance ba o ba kase sanjefo ko to so alma ko ba ke o ba na minim say o ba bia o de koro o ya durachiri efficiency nigga o ya durachiri bodani o ya durachiri on say o kasa Tramon ni kode ni we na watu ni tiro. O kasa bia no ono wa kasa kwa meye yen akasa ma baka yentie. Ba je se ni pa ya dawa na de we bia ye be hwe. Enti asantifo na oto na odido matem no. Chiremade asantifo ya wani ti odido matem. Chiremade asantifo ya wa enu ti matem tu no ma mesere nya problema. O bi fa ho bai. Me se fashion nigga me true challenge ma say eye papa na me say the kiss no airport no eno na ahye o so un say wa kasa obi ampew because me bia no fa so kiss you wanu nyina achaka o kasa kwa wanu so pacha fashion nigga o kasa kwa wanu so pacha e fa so be pon wo so the na say wo o say we ba me panyina wo che isa ma na wo sisu no e ba o ka che wo sade na mo ye no munyai mo ye me na wo fashion nigga fa wo example fa che mo say o mo hwe wo brabo dia ye o mo hwe no mo anya bi ene na so be na gugu nim na o pe ku pa bi fansra na ye wu ofariba na wu de dango pa so de ye no fa wonya no ko se na to na wo de wo so la wudi adam mo yan fo yo wo ska fa wo ska ko tena ba bi arba tena wo na me se be ka kire me se wa wuni ma do asem ba sante register bi dango pa me se wuni be wu bi ko mo to na wo se fun ana mo so mo wudi ana asante fo ejimi fo ha e fashion nigga asante fo ejimi won God will punish you. Who knows your phone? Nyambe tusiye mu nyinamuka mwasi. So o papa asantini. Meboa. O papa asantini. Beta asantifo sa ejimi. Ama o. Eti wu na wu se asantifo. Eye ejimi fo. Yem bi efe ba me twa se free onko no. So ya so o papa ka hu bi. Efia bulldog, efia shosnega, efia bulldog. Efia o kasa no so chaka. O kasa wanu so se chaka efia. Ah, dembi no man say dey. Ah? Efficient nigga. Dembi no bo. Bi to yanko posa he. So wa matchi wanu anwo. No me paga na fortune say, asema be kan no. Ye fa bo ni che wa ho. Bi to yanko pon. Me fa ho nche wo. Wo sa efficient nigga no. So me percent for chow say. Asema kan wo chi wanu awo. Ye fa bo ni che wa. Mi donyanko professionals nigga. Ha? Braba bro wiase no unye hwehwe. Etumo so chese asantini bi se ye fa panyifo bi se panyifo despite mo kwa ko tim wo ko sere bibi from na mo ncho bibi da. Ere de ofa bu mo nyina. Ebe de asante fortem. Hey. Afia budog. Afia no so afia no pacha. Afia bayfo. And I say, I want to go to now, 7 brothers. Obi any mwase ne
ene sa wu piota bi na twirigina baka say what is idea dey hu so na ye no na say wo be ya de ma na me support o woni twirigina ba ya de bi na me support o but me no say wo to no what you know that you need tramadol ene ko ke ni wi na ho no no tu kasa no so pata no na me ni say no wo dwete na me donyango pom say Precious Nigga say one very careful I want sem bia so ka ho a me no ni ye me no wani ni ye wa kasa we ni pa dile be for free ko what do you call it what say ko e do ko tran kran ama ba bia Nyankopon e de wo ko what me anyi say ni pa ni aye o wo be yi ni boni aye afa de ofi dire so do this church at for so che say na for ye ni mo hale me sira panyi for Asante Region say the perform bi say Precious Nigga omo chiri de dua nani chire ya because enye buo ena o show my Asante for enye buo won show buo my kiti say enye me ko Asante for be me Asante ni ana Asante Region hana metie etidi anu na de na de potipare ma wo Precious Nigga no a wo be de Asante for atem anase na ka be flood obi Asante Region ha na ye na nye ya ma wo anye ya ma ni pepe sa wo pa de febo na sa won san ka e wo de oni be ye wo be flood obi ana flood na be flood na bia anko ya ma wo ani ya chew eti achi wo no ho fere ne wo ya ko na ko pa cho na ja jimi na fia ko na ko pa cho wo na wo se wo nkuratu enkuratu no do mo we so wo ye maame for now wo ye maame eti de wo ye bi enkura na show wo ni sa de wo ye wo ma na sa ya pasa wo ma na enkura na ugo mo ni masi o enkura no o mo na ugo mo ni masi because mo na wani appoint o mo na ma me pa de na wo ye wo ma me pa efie tu interest na wo nya zakra na wo nya chimi no na wo nya chimi no eti wo pepepe efie Precious Nigga pepepe I say a dembe no bo say cocaine ni wi no afia jai no jai tramadol no jai sa coke jai sa no pasa na auto na ho ye no na wo ku kran ni mo ase wo ha wo ma no sa wo mo sa wo na no na wo Precious Nigga wa kasa uya brewa na so ya babawa tu wofo na nkwana do mo se so do mo ria so no omo na ma point se omo so ama nkwana ba fali o say ya o se de wo ye no o man na mo feel prouder wo ku omo ne mo se papa wo ku omo ne mo se papa we nya stabo do mo ade o we nya stabo ko fi watch me mo ade o edi pa no se no ko onu ma ye ka no ko ni chedi pa no because the make bia no it doesn't make sense mo de mo mi ehwe Precious Nigga ye mo say o say ade be pa na Precious Nigga aya na waka e 20% man e fi asma e bia fia kan yi waka je sasem ye hwe e Precious Nigga mi nim nyina me so o meka nya sasem Ghana ha da mi Donyankopon o meka nya sasem Ghana ha amenka se Precious Nigga na de wa ya de da asema ge meka bia ya bullshit e bola asema waka bia e bola eti bebe otifie duri na kwa shela ti P2 for no tenase na udo bu chiro mu nazire ene sa no mo na fia ti gan fata wana e fata o hwe ye stars u from star ye hwe Vivian Jemu ye hwe nana ma brown mo ne what do you call it Matilda Salemo tani mo me omunyo but omunyo mo Asante Region ha eti wu na wona se one crime Asante for jimu jina krafo ka cha Asante for jimi Asante for jimi no wo ne obi o no ti Asante wona jimi se obi so na bo pa se bla na be de Asante for tema wo ni se pa no wona jimi eti wo mo ni nda na wo se wo bo bla no nti bla na wo bo no wo wi ase ebia wo benya baby pebi da ache wo no masi na be kasem na dachi bi o ma ne kwa ti be poto so e Precious Nigga kwa ba no e bi be kasem sei eti ato ma na tonkara sum ana ato tonkara tim eti eno de be futo ma ho o me ka bi sada de be ka bia ya kwasem de be ka bia en kwasem o because say asem be kan
say abe gidigidi benya panyin kwase be di wachi asemo be kan ye benya panyin bia ono wonim nyansa a bia ka dia ta say ko twu no twu transaction fish say ga ja asantifo na video matam na de wo anya de me say mo share video man ko to fish say ga preku bulldog no okasa na hanso no mo share video na ko to no mo share video we na ko to no say me asabo ko fi bochi me say me man just 3 days on me pass and for chew anya sa baby oba kuma say oda no minimum be yo ko ifo so minimum me ko video aba mo nyina mo ya wa say e fish just be catch at for say ye force so ya shero ha no ifo aha no ifo ya mo fo mo tirim say se mo fa chire nwa na mo sumo bi na ko yi first ala chire blama ero no mi say e bia mo no mo ko Europe na mo ko Ontario aya 3-3-5-5 na bi na mo she especially who officials nigga 3-3-5-4 10 ni bi na ho she 3-5-4 no enu e bi na o she na wo den o sara na mo kran se wo boblawo se wo ye de yo se wo pia trogo se me say me officials nigga me show age wo ye be 65-70s but post no I don't know abo wo de mo study officials nigga mama pa o says ebia o kasa mo we de obesi na no obesi afọ be kasa eya mo we mama the we again pa obesi afọ be kasa o kasa kura ta kwa keke na me bisremo eti mo na mo se mo officials nigga ye dwuma ni se o kasa na mo be no ne nteso gumu wa mo nya ele bia na sa se flestun ni sa no no se no nteso gumu wa o mo nya bia na we chinchim na nantu ane ne ho bare se ayiwe na ono ti wiase no o se didi ese tu futuro ese kan kwasem sa keke sabodani wu sabodani ewu we mu nyina ti wiase we o mu nyina ti ho ye hu faso bi enye from so afia da jimi na su enyansa Schwarzenegger da jimi no na su enyansa wan kasa no fo na onu me se na no for na spy no for no aspy na me delay kwa the delay I am ya delay wo ya me godmother ba wo ya madi wo ya wo ya madi wo ya next time we for krama bi di ni frekura se ba kroma make sure say krama no chine no ba bo chine na no oyi amokua no ne enkuso wo na ka de ayi wo de ne ba kuma se na ka de adu de kwa ka na ka de o ma to di kom say na ka de nam efficiency nigga ba no yehu wanim pa wo di free ayi oba that na she ayi sa e man week bi am so mo cry for say this abay for na so say dey we de minim enu bi na she wo wanim ni tata picture wo chato honom mimi wo difference no e pe just makeup na ya wo ye no ene na me wanim ye dey e da so no ko anim da so ko anya papa bi ba yes e fa sa et me ka chiro me say e ma sesi du kuno kisi no airport no e ho won ya e na wo officials nigga wo de yes ade no papa no ompel me matini from him say papa no ompel no but papa no ompel because wo fanya we watch him wo officials nigga watch him it's open so man for tension no more dream now say okay officials nigga me need ya e no nko say watch him now ya border down no and no one there na pese Ghana phone na attention now to say eh first nigga do mo ade o e no you say ah you mo ade chow ubu mo ye mu ye ho chow manafo umu mo ye mu ye ho chow just say the power no ma say no bia we no u twetwa so why one not say respond wouldn't respond one not say respond to na auto to ayampia wajimi apanyu bi ni fie zo ma 2 for say adona we ni giant no wajimi sama bia ono we ni no wajimi one radio station wajimi so ono just mo to no de anopai say de mani asia blewo saa ge bi ne fe na fiasos nigga na o tin crown na 77 predators oni juma pa bia bi de osore a on de bia mpanyifo na beso de o matem no me cast match na fiasos nigga say uno bi na anya asem a asantefo o mmeka o marafo ma woni da ho because I don't know na o ye na obi anfiu no nyeso obi asuro
me kwa na ka be pause because na me respect you but I think say the pebia so honest so you respect her you be a pen so ka kire because one what said mo nyam na nka wo ni panim no na me adaba kubu ade na me di won ya o wiase pa ne say so obi tibi so obi nsa e di free yi atechem no de be pie